Jaringan nih di zaman kerajaan Monggo waktu itu hampir kejadian tahun 5 hampir kejadian dari Selaparang, kerajaan Selaparang. Malik Ibrahim Gresik, Wali Songo Gresik. Dia dari sebelum Majapahit dia sudah berada di Jawa. Kemudian oleh karena dia seorang mubalik, dengan songonya juga seorang mubalik, maka tidak henti-hentinya memikirkan dari mana di mana tambahan tempat kita berpijak mengembangkan Islam. Sorot kiri, sorot kanan, akhirnya ketempuh Gunung Rinjani. Gunung Rinjani terus set sampai Gunung Rinjani. Maklum namun dengan mana sampai makam abdal, tingkatan abdal dunia sini mana dibawa langkah nah, dibawa lengkap nah. Jadi sampai Gunung Rinjani. Sampai Gunung Rinjani terus ya sembahyang di Masjid Asrar Hikmat situ di Rinjani, wudu di Telaga Sino. Di Telaga Sino ada bunga tunjung mas. Apa? Tunjung apa nama bahasa? Tunjung, kembang tunjung. Kembang tunjung. Lalu sebenarnya kembang tunjung cilik Rinjani lingan dari kembang tunjung yang biasa. Hakikatnya emas kalau itu. Hakikatnya emas. Ditumbuhkan oleh sebelum para dai Islam. Terus dia berpikir nih masjid ini bagus untuk kita berhalwat, untuk ibadat, dan airnya bagus, kembang tunjung pun ada. Akhirnya tapi ini sudah ada lebih dahulu yang membina milikinya. Terus turun akan menunjani ketuk-ketik menuju anang pancor kalau yudan game suami anyar anjan pada marah sikur larang montong betok kilang peraya kepang mantang kesik dan ternyata yang sesuai ialah berhubungan kelikir-kelikir yang ada di sana, pasir-pasir nyocok, dan dataran yang sedikit itu nyocok di sini menjadi sumber tak bertolak untuk menyebarkan Islam beberapa waktu. Iya, sini riwayat singkatnya yang bisa kita ngambil kesimpulan Pulau Lombok ini memang diperhatikan oleh para wali-wali dan imam-imam ulama-ulama. Coba baik apa datang baik Syekh Ismail dari apa dia apa? Coba pada pikiran Pulau Lombok ini pulau istimewa, Pulau Lombok jarang atasi gunungnya, ada lembeh. Jarang mempada beli pulaunya jadi nara bunga atasinya Gunung Rinjani. Kan mereka syairnya Gunung Rinjani. Ya tulen, kamu dengan Rinjani kan neklah gunung tuan turun di gunung sampai di gunung mengatam padi. Dulu bingung tuan berdirilah bingung karena mengingat NW sejati. Nah, kenapa ini? Wahapal tak sekali naiklah gunung atuan turun di gunung sampai di gunung mengatam padi gugur rancah itu kenana.
Rela bingung, rela bingung, karena mengingat NW sejati. Yola Yuli Atuan Bintang Surabaya, aku tak peduli anak orang kaya. Nah, bagaimana sugi aku dari mereka berjuang apa tahun kepeng ini kakan si tanah. Apa peduli kalau dia tidak mau menyokong kita, bantu kita, serahlah terserah kepada Tuhan. Apa kerja? Jauh. Ini dengan yang lain Balka ya lagi atuan bintang mandiknya naiklah gunung atuan turun di gunung sampai di gunung mengadam padi duduklah bingung tuan berdirilah bingung karena mengingat NW yang sejati. Yola yole atuan bintang si timur, aku ndak peduli ayahnya tidur.